pitanja. Svako veče, ali baš svako, ja stanem pred tebe nijemu i govorim riječi čežnje, riječi u snove upletene. Zatvorim oči i već si tu. Osjećam pogled, treptaj i dah. Pitanja razum guše. Život je bez tebe pepeo, prah. Plaši me istina, bježim snovima. Osjećam nikada neću te sresti, bez odgovora ljubim noćima. Tvoj put je na drugoj cesti. Snovi se kidaju oko ponoći, kad krenem rukom tebe dotaći. Grudi mi razdire slutnja i trema, jer shvatam da tebe nema. Iznad svega treperi duga koju izbriše zora. Jutro mi se ruga, sve je tuga. Sve su snovi i noćna mora. Pitam se, Bože, da li osjetiš? Mogu li čula premostiti daljinu? Da li te nekad u snu posjetim? Dotakneš li mog srca toplinu? Kako je moguće da ne osjećaš taj vulkan ljubavi, čežnje i strasti, i kako možeš bezbrižna nebom da letiš, dok neko zbog tebe umire